Hola a todos, hoy vamos a descubrir los secretos más oscuros y las rivalidades más intensas de José Alfredo Jiménez, el rey indiscutible de la música ranchera. Prepárense para una historia que mezcla amor, celos y pasión en el corazón de México. José Alfredo Jiménez no fue solo un compositor, fue un hombre con emociones profundas. Un poeta que convirtió su dolor y su vida en canciones inolvidables. Nació el 19 de enero de 1926 en Dolores Hidalgo, Guanajuato, y desde joven mostró una sensibilidad única para comprender las emociones humanas. Sin formación musical formal, escribió sus primeras canciones guiado únicamente por el corazón y el oído, logrando tocar el alma de quienes lo escuchaban. Trabajó como mesero y jugó fútbol amateur, pero sus madrugadas en cantinas, con un vaso de tequila a su lado, fueron el escenario donde surgieron sus primeras composiciones. Su destino cambió en la década de 1940 cuando presentó sus temas a artistas reconocidos, marcando el inicio de una carrera que lo llevaría a convertirse en el compositor más importante de la música ranchera. Con más de 300 canciones, obras como El Rey, Si nos dejan, Amanecí en tus brazos, y La media vuelta, traspasaron fronteras y se convirtieron en himnos eternos. Gracias por ver este video y apoyar nuestro canal. Si te gusta esta historia, suscríbete para ayudarnos a seguir compartiendo los secretos más fascinantes de los íconos de la música mexicana. Detrás del artista exitoso, José Alfredo enfrentaba heridas que nunca sanaron. Era generoso y apasionado, pero también celoso y firme en sus convicciones. Su espíritu bohemio y su entrega total a la música lo hicieron amado y temido al mismo tiempo. Sin embargo, su excesivo consumo de alcohol le cobró un alto precio en su salud. Enfrentando cirrosis hepática mientras seguía componiendo y presentándose en público. En los últimos meses de su vida, José Alfredo reveló confidencias a amigos cercanos, hablaba de traiciones, de amores que se convirtieron en heridas, y de la sensación amarga de ver a otros apropiarse de su gloria. Entre estas confidencias surgió una lista de 6 artistas que consideraba sus rivales más grandes. Personas que de alguna manera lo hirieron, lo desafiaron y moldearon su legado. La vida de José Alfredo fue un equilibrio entre el amor, la admiración y la competencia, donde cada nombre tenía un peso emocional profundo y cada canción escondía un mensaje sutil. Su existencia fue un laberinto de emociones entrelazadas con su arte, y lo que hoy les contaremos es apenas una ventana a esa compleja relación con sus compañeros de música. Sus amigos y aquellos que marcaron su vida de manera indeleble. Prepárense porque lo que sigue revela un lado humano, intenso y vulnerable del poeta que transformó la ranchera en eternidad. El primer nombre en la lista de rivales de José Alfredo Jiménez es Jorge Negrete, un ícono de la música y el cine mexicano, admirado por su elegancia, disciplina y porte de héroe. Negrete representaba la perfección y la nobleza de la ranchera, mientras que José Alfredo era un poeta espontáneo y bohemio, escribiendo con el corazón entre copas de tequila. Aunque le ofreció algunas de sus canciones, la relación se mantuvo tensa. José Alfredo sentía que, a veces, Negrete lo trataba con cierto desprecio, y la diferencia de visión artística creó una tensión silenciosa que perduró a lo largo de su vida. La admiración coexistía con la competencia, y muchas de sus letras contenían indirectas sutiles hacia este gigante de la música. El segundo nombre es Pedro Infante, el eterno galán de la música ranchera y el cine mexicano. Infante era carismático, amado por el pueblo y la prensa, y representaba todo lo que José Alfredo aspiraba a ser frente a las cámaras. Aunque interpretó varias de sus composiciones, José Alfredo percibía que las ovaciones recaían más en Infante que en él como autor. La prensa alimentaba comparaciones constantes, generando un clima de rivalidad velada.
José Alfredo reconocía el talento de Infante y lo respetaba profundamente, pero al mismo tiempo sentía que su propio mérito como compositor no siempre recibía la valoración que merecía. Javier Solís es el tercer rival en la lista, un joven talento que irrumpió cuando José Alfredo ya era una leyenda viva. Su voz melódica y romántica conquistó rápidamente al público. Representando la nueva generación de la ranchera, José Alfredo, identificado con la vieja guardia del dolor y la pasión intensa, se sintió herido por la preferencia de productores y audiencia hacia la modernidad de Solís. Incluso se rumoró que Solís se negó a grabar una de sus canciones por considerarlo que José Alfredo tomó como un insulto personal. La percepción de que su legado estaba siendo cuestionado y desplazado por la juventud generó un resentimiento que marcó sus últimos años. El cuarto nombre es Lucha Villa, amiga cercana y confidente de José Alfredo. Su relación estaba marcada por la admiración mutua, pero también por conflictos frecuentes. Lucha Villa era independiente y fuerte. No se arrodillaba ante nadie, lo que provocaba celos en José Alfredo respecto a sus canciones y la interpretación de estas. A pesar de las discusiones, ella fue una de las pocas personas que permaneció a su lado durante sus peores momentos y escuchó sus últimas palabras. Lo que revela la complejidad de su vínculo, amor, respeto y tensión artística entrelazados. El quinto nombre es Alicia Juárez, quien compartió su vida con José Alfredo y, según muchos, también dividió su corazón. Su relación estuvo marcada por celos, discusiones y rumores de infidelidad. Cuando Vicente Fernández apareció en la vida de Alicia, José Alfredo se sintió traicionado tanto como esposo como artista. Este conflicto personal se mezcló con la competencia profesional, intensificando la sensación de pérdida y dolor en los últimos meses de vida del compositor. Sus cartas y frases privadas reflejan que el amor mismo se convirtió en un enemigo disfrazado de luz. El sexto y último nombre es Vicente Fernández, el hombre que llegaría a ser considerado el heredero de la música ranchera. José Alfredo, al ver en Vicente un talento prometedor, percibió también una amenaza directa a su trono artístico. Con la salud deteriorada, la fama creciente de Vicente y las comparaciones mediáticas, José Alfredo experimentó un conflicto profundo entre admiración, orgullo y resentimiento. La percepción de que sus composiciones eran interpretadas y celebradas por otros sin el reconocimiento debido generó un silencio cargado de tensión que perduró hasta sus últimos días. Estos 6 nombres formaron un círculo de amor, rivalidad y aprendizaje que marcó el destino de José Alfredo Jiménez y dejó huella en la historia de la música mexicana. La relación entre José Alfredo Jiménez y sus 6 rivales no se limitaba a la competencia profesional. Cada vínculo estaba teñido de emociones profundas, conflictos personales y aprendizajes que moldearon su carácter y su música. Con Jorge Negrete, la tensión era evidente en la diferencia de estilos. Mientras Negrete buscaba la perfección y la nobleza, José Alfredo prefería la sinceridad visceral, las letras nacidas del dolor y la vida cotidiana. Esta dicotomía artística se reflejaba en sus canciones, muchas veces con indirectas que expresaban su frustración sin romper el respeto hacia su colega. Con Pedro Infante, la relación combinaba admiración y celos. José Alfredo sentía orgullo al ver cómo sus composiciones cobraban vida en la voz de Infante, pero también resentimiento al percibir que el mérito de sus letras no siempre era reconocido. La prensa no ayudaba, la constante comparación entre ambos alimentaba la percepción de rivalidad. Aún así, la admiración mutua persistía, y cuando Pedro Infante murió en un accidente, José Alfredo guardó silencio, procesando el dolor a su manera, reflejando la complejidad de su vínculo con el talento que inspiraba y desafiaba a la vez. Javier Solís representaba la nueva generación, la frescura que amenazaba la posición consolidada de José Alfredo.
Su éxito temprano en la música ranchera generó en el compositor una mezcla de orgullo y frustración. Solís encarnaba la modernidad, mientras José Alfredo era la voz del dolor y la pasión clásica. La negativa de Solís a grabar algunas canciones de José Alfredo, consideradas antiguas por el joven cantante, fue interpretada como una ofensa personal, intensificando la sensación de que su legado podía ser reemplazado por la nueva ola de talentos. Lucha Villa, a diferencia de los hombres en la lista, representaba un vínculo más íntimo y emocional. Su amistad y complicidad artística eran intensas, pero la independencia de Lucha generaba celos y tensiones. José Alfredo se sentía posesivo con sus canciones y con quienes las interpretaban. Y la libertad de Lucha de elegir y colaborar con otros compositores alimentaba un conflicto interno entre respeto, admiración y orgullo. A pesar de todo, ella fue una de las pocas personas que lo acompañó en los momentos más difíciles, escuchando sus confesiones y siendo testigo de su vulnerabilidad. Alicia Juárez, su compañera y pareja, ocupaba un lugar central en su vida personal. La relación estuvo marcada por la pasión, pero también por la tensión derivada de celos y rumores de infidelidad. La cercanía de Vicente Fernández con Alicia generó un profundo sentimiento de traición en José Alfredo, fusionando el dolor amoroso con la sensación de amenaza profesional. Esta compleja red de emociones demuestra cómo la vida de José Alfredo estaba entrelazada con su obra, convirtiendo sus relaciones personales en inspiración y conflicto creativo. Finalmente, Vicente Fernández emergió como el rival más polémico y significativo, admirado y temido a la vez. Vicente representaba un reflejo de la ambición que José Alfredo había conocido en su juventud. Mientras su salud se deterioraba, Vicente ascendía en la música ranchera, ganando fama y reconocimiento, muchas veces interpretando composiciones de José Alfredo. La competencia tácita entre ambos no era abierta, pero estaba impregnada de orgullo, respeto y una inevitable comparación generacional. La tensión se convirtió en un legado, un ejemplo de cómo la admiración y la rivalidad pueden coexistir en el arte y la vida de quienes marcan la historia de una nación.